Bhuaig sé seach tá muid do. Déirí bibríon anseo ag léamh na nuaíochta don sríú lá fichiid mí bheithimhrá bhíle sa seach díog. Scéal mór amháin sa nuaíocht inniuh agus ní nach nó baineann sé le sláinte. Tá pictiúrín baintach leis feice túin sinné árgara Mitch McConnell. Neadar is an dúrfií cean chóirle ar nó cad ach is sé ceannaide na boblachtánacht sa seanad. sé Mitch McConnell an ceannaire sa seanad. Agus tá deacrochtaí ag na poblachtánaí. Deacrochtaí atá tarraingt mí chlú ar poblachtánaí an teanad agus ar a seanad goitiine. In áid tí spóireacht feibli a dionán faoin bhile sláinte a chuirú chocú ó theach na nionadaithe. Réachtaí poblachtánaí an teanad a mille sláinte féin ní léir cé cho cóngarach do bhile sláinte theach na nionadaithe atá sé. Ach faoi dheire tar éis seachtaí fada ag dréachtú faoi rúm chuiridar níréocht bhile os chóir phobal. Agus tar éis sé nochtú tá rud amháin soiléir cheana féin agus sin go bhfuil ceoratha allmhóra in nán do Medicaid ná fuiftar mé duna sós an leagan sin an bhile seo. Is dócha gur go bhfuil cosúlacht mar sin idir an bhile seo agus ceann teach na nionadaithe, mar bhí leideithe agus gearrtha ar Medicaid sa ceann eile freisin. Ach tá cinúint an bhile seo do léir cheana féin mar tá grúpaí leighis agus riad seanadóirí poblachtánacha féin ag léirú agóide i dtaobh an bhile. Ach má deire leis an mille i dteach na nionadaithe teacht slán, níl is agam cé chodáiríris tá an agóid seo. Tá na poblachtánaí sa seanad ag gealúint aisgharm an achta chúram sláinte inachhuine le 7 milliúna. Agus seo a blean. Bhile is seo a dhearraí Medicaid go mór agus a chuirí deire le mandáid an bhile sláinte mar a heasann sé go gathe orchas sláinte bheith gach Medicaid.
ceannach. sé an san áardú seo is móidearan atá ag duna sciime do na librálathe mas is sin focail tuaim gamaliscíil ní eicem an téarmar seo minic go leor libríoch do ete libríoch an fórtaí ach go bhí leanní mé ma tu go leor le déanamh agam an jobh. Bhain mór feictiúr an nuachtáin an léineh le Nicolás González, créatúr bocht. Tá sé ceithre bliana déag díos agus caithfidh sé an chathaoir rotha sin a úsáid margheall distróif watánach Duchenne. Tá droga fáil ag sondas chuige héan ach ní ící á a chóir as rud ágan nach féidir leis na rudaí a dhéanamh is mín leis dul ag rathaíocht nó dul ag ri. Cá bhfuil an lua. Bhí sé an bhéidir go bhfuil sé tríste. Tá an FDA an rialtas bhí agus drugaí ag gairí níos buige i le ceadachúirt de phleanan na sláinte níthe a rá. Agus sa chás seo tá siad tar éis díolúine a thabhairt do Excellus Blue Cross Blue Shield sílim. Níl mé amlán cinnte faoi sin a dheoltú íc as an druga seo. Rud ágan Nicolás González ina chathaoir rotha go fóil créatúr. Tá pictiúr eile ar a chlódach a New York Times, pictiúr de bhaile bheag i Senegal. Tá gá práineach le airgid i measc daoine áirithe sa tír sin faoi láthair. Gá atá ag tiomaint ag treoirú na bhfear seo amach ón tua agus I dtreo na cheorpa ar lorg airgid. Agus tugtar chuir gástún Amadou Anna. Chuirú chun na cheorpa thar na mílte míle gainneamh lai agus farraige. D'imise ach tásc ná tuairisceir ní bhfuair siad go dtí go bhacha sa ainm ar liste imirceach a bá sa bheanmhair. Níos measa fuair a ghrothair bhás níos déanaí gibbe Anna a bhainm do créatúr. Polítíocht, racha mé ar eis go polítíocht very ceá ar feadh nóméid. Tá Nancy Pelosi ag tuairteáil ar a Seantas sa fortaí déanlach mar gheall ar a galhaint is déanaí in Georgia. Radan sí más ceadmhachtam bríthíanna den nocail sin. Is fiú an tríblóid méid airsi. Agus mar sin fachasaí os chóir na gamaraí ag spaisteoireacht agus ag fánaíocht
déirdaoin ach an toras seo le teascart agus cluise agus caille faoin Chris den darahuiir. Má tá sí ag má tá sí á chur féin in I láthir mar rinne le postolacht agus tartéis, mar rinne teantáasach róhaíneach bromúdarásach, duine nach géilte aici, níl an pártaí go thomláin tí fíorte. Ach is cosúil go mbearfaí sí támhail eile, agus níltar ag cur an cailmhaint seo ina leith go pearsanta. Tá rialtas Trump ag cur fórne chun na Síria, síbhialta iad, chun cósaíocht a thionscain, mar is agam conas, agus ba an seachtar sin ag obair son na seasfachta inai na híráine na Rúise agus rialtas na Síria. Covis. Tá mrá san Astráil ag labhairt amach faoi an suithe agus cluiche campais ollscoile, ach tá siad ag fáil frithráda ón sochaí ró Ireann más ceadúch dom an termis na úsáid. Fearúil, feargo, cultúr firim, cultúr na bhear, ró airgo, ró Ireann. Fearúil, feargo, muisih níos agam. Chuir mé terma eile isteach ach ní bheith annach hipper warge. Nope. Okay. Tá dóchas ag dul I léig gahar nuamhrach go mbeidh réiteach acu cheist an smachta, cheist smachta an bhéire schailení nuamhrach. Níl is agam ceart arsúil sin an áiríre agus níl méadal níos fuide. Ó sé, cad mrá na Astráile? Ní beag sin deir siad. Is leor sin agus déanaí sin. Martin Shkreli, níl tá an féin feiblíthir, an féin bhulscar seo, an tionscnóir postúil a shrial an teachtain se thugann, agus chalís camiléireacht agus camastíl gur ina le. Tá míle aibrí de chuid Uber tar éis achanaí a híniú ag géirí go dtúr faoi Travis Kalanick an príomhaim menach ais. Faoi deir an túchtar an Trump
nachhfuil go bhfuil dósan tapeanna be dá chóráidtí le James Comey. Tá Bill Cosby chamcuairt. Tá sé faoi tá líomhaintí míompar gnéis á gcuireann le an seo agus an siúd, ach seo é chamcuairt ag múine chunas aghathúirt líomhaintí mar seo, agus chunas líomhaintí mar seo a theachant, chamcuairt eisteach. Tá ollmhéar Yellowstone calúint a chosanta. Le rábhliain agus daichead tá cosan slíthúil ag an méar seo, ach tá uimhreachaí seo fásaithe chomh mór sin idir an dálín nóir gá é a chosaint níos mó, tá sé ag marachtáil go maith sa bhí antas. Céhí Belkis Ayon, ealaíontóir as Cuba. Tugtar le fios go bhfuil inniúlacht mílteanach aici. Tá sí thar bheith inniúil san ealainn. Ceart é an focail eile bhí an éirim. Agus tá an léirmheastóir seo ag chur ríomháistreachta ina le. Tá dráma stáitse siúl in na Bhabhrac. Cóireadh Isilnú Bhín ceart agam an chéadúir is cóireadh é leabhar George Orwell 1984 agus tír an léirmheastóir go bhfuil an stáitiú seo díomhar, scáfar agus uimhreach. B'fhéidir gur cheart am mé caiileach. Ach an seansa bheith. Tá an scup roghnúchan siúl den NBA. Tá Chicago tar éis iomlíd a dhéanamh. Iomlíd. Jimmy Butler sacusan go Minnesota mar bhálairt Zach LaVine. Sean Dúig is agam céimara áiríte le enam. Tá sé thar bheith sciliúil an leachaiir. Ach nuair cheochas go roghnúchan an NHL an rán ó fré, mar níl sé ach 5-3 áireach. So sin iad na scéalta mórad an láineamh, níl éon duile le ráthagam, tásúil agam gur bhain sibh tanmhas agus leis an telefón ag búla fáil céim é slán. Slán a bhínis.